Ko ia ʻi he taimi ni, ko eni ko e kau hiva eni mei he Sia ko ʻAmanaki Lelei mei Faleʻone ʻoku nau kaka hake he taimi ni. Fakafoʻou ʻaupito ʻenau teunga ko e ʻAloha Lanu Pulū, Tupenuʻuli pea mo e Lōkeha pea mo e, ko ia ko ʻenau teunga ia ʻi he taimi ni pea ʻoku muimui mai ʻa kinautolu ko ia te nau tokoniʻi e kau hiva ko eni, kītā mo e ʻukulele. Pea kau hiva ko eni tokolahi ki he toko 20 tupu. Nau kei kaka hake pē he siteisi he taimi ni. Pea ko ʻetau fanongo ki ha ngaahi hiva mālie, koeʻuhi ko e ngaahi hiva ko ia ʻo e pō ni, ko e metelī. ʻA ia ko e ngaahi maʻimoa, he ko e maʻimoa ia ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia te nau motuʻa ai. Ha faʻahinga taimi pē, ʻoku hangē pē ʻoku foʻou maʻu pē ʻa e ngaahi maʻimoa ʻa e Kuini ʻofeina Tonga ʻoku ne tōtōfā ʻi Malaʻekula. Ko e kau hiva eni, nau tālolo kātoa ki lalo. ʻI muʻa pē kinautolu ko ia, pea mo e vālingi, ko e ʻukulele, pehē foki ki he kītā ʻe ua, ʻukulele ʻe ua, ʻukulele ʻe tolu. Hulu ni ai ʻa e fefine ʻe tokotaha ʻi he kau hiva ko eni. Ko ia kau hiva ʻa e Sia ko ʻAmanaki Lelei mei Faleʻone. Ngali kuo maau atu e kau fakamaau, maau pē moutolu, hoko atu. Thank ko ia ʻa eni mei Faleʻone. ʻA ia ko e tafu malaʻe ia ʻetau Siviva. Tulou pē, fuʻu moʻusioa ʻaupito e Tokoni Palēmia ʻi he ngaahi hiva mālie, ngaahi metelī ko ena ne mou filifili. ʻO hangē ko e moto Haʻapai Veu, ʻū peo fusipala, hiva fā vaea, ko e ʻio Loupua Feluteni he ʻofa, ko e ʻū peo Silivitapu, ʻofa mei Pelehake, Lei Siliva Pilolevu mo e ʻū pē ʻo ʻUluvalu. Fakamālō atu kau hiva ko ia mei Faleʻone, ko e tafu malaʻe ia ʻi he pō ni. Pea te tau hoko atu leva ki he fika ua. Futu ko Hōlani mei Fotua. Teuteu mai ʻa e kau hiva ko ia fetauhiaki ʻo Loto ʻAfitu. e futu ko Hōlani, mo e ngaahi meteli ko ia ne mou meʻa pē ki ai e ʻofa mei Pelehake, ko e ʻū pē ʻo Manumataongo, pehē ki he ʻū pē ʻo Fusipala, pea mo e hiva fā ʻa Vaea. ʻOatu e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni. Pea ʻi he taimi ni foki, ʻalu pē taimi mo e tokolahi. Tokolahi ʻaupito ʻa kinautolu ʻa e kāinga ko ia mei ʻotu muli ʻa e Haʻapai, ʻa ia ʻoku nau kau fakataha mo tautolu ʻi he holo, pea ko eni ʻoku hangē ha ʻa e Facebook ʻa mei muli, Haʻapai masani, maʻalahi, tōtō atu ko muli ia. Ko e hiva ia ko e Fetaiaki ʻo Loto ʻApitu ia mei Holopeka. Mou faʻa meʻa mai pē ngalo ia, ʻi ai kau hiva ia ko e Kalapu ʻApitu pea mo Haʻatakalaua, ko e fakataha ia Koulo pea mo Pelehake, pea mo Holopeka. Ka ko eni, ko Holopeka eni, Fetaiaki ʻo Loto ʻApitu ia. Ko e maau atu e kau fakamaau, ko e maau pē moutolu e Fetaiaki ʻo Loto ʻApitu, hoko atu leva. Pehē foki ʻa e kau tangata lalahi eni ʻoku nau kau mai ki he kalapu ko eni. Ko e fakaʻosi mai he kaeʻa ʻo Lotoʻā Patuia mei Holopeka. ʻA ia ko ʻetau sivi hiva foki he pō ni, ko e hiva pē taha, ka ko e meteli filifili mai ʻa e ngaahi maʻimoa ko ia ʻa Kuini ʻo Tonga ʻoku ne tōtōfā ʻi Malaʻekula, Kuini Sālote, pea ʻoku ou tui ʻikai ko ha ngāue faingofua ia. Ka e ngaahi, hangē ko e ngaahi ʻū pē ko ē ne mou meʻa mai ki ai, mei he Fetaiako Loto ʻApitu, ʻa e ʻū pē ʻo Pilolevu, ʻa e Leiola Star, pehē ki he hiva Fāvaea, ʻū pē ʻo Siuʻilikutapu, ʻOfa mei Pelehake, Lei Siliva Pilolevu, mo e ʻū pē ʻo ʻUluvalu. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, lolotonga ni fakahoko ʻa e fakaʻaliʻali pē ʻoku ʻikai ke kau eni ʻi he feʻauhi. Ko e fakaʻaliʻali makehe pē eni ia ʻa e kau misi, ʻa ia ko e Miss Avalon Tuʻa Guest House, Matina Malia ʻIleti Junior Kaitapu. Ne fakahoko ʻa ʻene tauʻolunga fakafisi ʻi he funga siteisi. ʻI he lolotonga ni foki hangē ko ia naʻe fakahohaʻa ki ai ʻe ʻAnolo, ko e fakamafola makehe ko eni mei he holo ʻo e Siasi Tokaikolo ʻi loto Pangai. Moutolu ko ē ʻoku mou anga ko ia ki he fakaʻeva mai ki Pangai. Ko e holo ʻo e Siasi Tokaikolo, ʻa ia ʻoku hanga atu pē ki he ʻapi polisi ko ia ʻo Pangai. Taimi tatau pē ʻi he lolotonga ni, tokolahi ʻaupito ʻa e holo, fonualoto, fonu motuʻa ʻi he kāinga, kae pehē foki ʻa e ngaahi fāmili, mo e maheni, mo e kau ʻaʻahi mai ki he kātoanga Haʻapai Masani 2018. ʻI he ʻaho ni foki naʻe tūʻuta mai ʻa e niʻihi mei Tonga ʻEiki ʻi he vaka ko ia ʻa e MV Tongiaki, ko e taha ia e kau sponsor ki he fakamafola hangatonu atu ko eni ʻa e polokalama Haʻapai Masani. Taimi tatau pē ʻoku fie fakamanatu atu ʻa e 87.5 ki he ngaahi polokalama ʻoku hokohoko mai. ʻA ia ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa pē ki he polokalama Faleʻali Ngoue ʻo Haʻapai, ʻa ia ʻe fakamafola hangatonu atu ia mei he letiō laliolo ʻo e fanga falikipako FM 87.5 mei Haʻapai ʻi he taimi 12 hoʻatā ʻapongipongi, ʻa ia ʻe fakamafola atu ia mei he malaʻe lea ʻa e tohi. Ko e fakamafola hoko ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu mei he letiō laliolo ʻi he houa ni. ʻI he ngaahi miniti siʻi kuo maliu atu, naʻe meʻa mai ai ʻa e ʻEiki Palēmia, Honourable ʻAkilisi Pōhiva, ki he kātoanga ʻo tau kau fakataha atu ʻi he kātoanga ko eni ʻo e ʻaho ni. Te tau hoko atu leva ʻi he taimi ni ki he fōfoʻanga mei Hihifo. Teuteu mai he toʻa ko ia ʻo e fōfoʻanga Vai ko Faʻatoto ia mei Koulo. Ka ʻoku kei ʻoatu pē fakamālō ki he ngaahi kautaha ko ia tokoni mai ki heʻetau uike masani ko e Haʻapai masani ko ia ʻa e ʻOtu Haʻapai. Fakamālō atu ki he kau sponsor ki he Haʻapai Tourist Association. Pehē foki ki he Friendly Island Shipping Agency, ko e Kāingalotu Siasi ʻAhofitu mo e kautaha Sanitarium, ko e ʻAtiloa Store, Magic Signs, Paula Moimoi Latu, ko e Fifita Guest House, Eva Lontua Guest House, Lucky Boat Restaurant, Haʻapai Delight Cafe mei he ʻapi ko Lata ʻi Haʻapai, pea mo e Lindsay Guest House mei he ʻapi ko Mātuku ʻa e Tau. Pehē foki hono fakamafola atu ko ia ʻi he ngalu ʻea ki he ongo kiʻi māmani fuli pē, ki he Potungāue Takimamata ʻa Tonga, Tokoni Palēmia, Honourable Semi Sika, ko e Real Tonga Airlines pea mo e Palu Aviation. Ko Sione Tapu pea mo e Tapu Poultry mo e Tapu Finance, Friendly Island Shipping Agency mo e MV ʻOtuafā mo e Tongiaki. Toe pasipasi mai ko e fōfoʻanga mei Hihifo. Fakamālō ai pē ki he Maʻalahi Promotion Unit pea mo e Zumba, Keitahi Limited, ko e Tonga Power Limited, Home Gas Tonga, High Five Delight, Teisina Fuka mo e 12 Seafood, ko e TCC, pehē kia Taniela Fifita Fineanganofo Taumoepeau mei Kotu, ne ʻofa mai mei he Lolo Halavalu mei ʻOua. Maʻu atu e kau fakamaau e fōfoʻanga, maʻu pē moutolu, hoko atu. Kei fakatonutonu ʻa e kī ko ia ʻa e kalapu ko eni, Fōfoʻanga Hihifo, tokolahi ʻaupito e kau tangata ni. ʻi he efiafi ni, Fuofuanga mei Hihifo. Ngaahi ʻū pē ko ia ne mou meʻa mai ki ai ʻi he kau hiva ko eni, ʻa e Leiola Star, ʻū pē ʻo Pilolevu, ko e ʻū pē fusipala, ko e hiva fā vaea, ʻū pē ʻo Siuʻilikutapu pea mo e ʻOfa mei Pelehake. ko ia, ko e hoko atu ia, ko e fakakeke ia mei he fuafuaʻanga loto Foʻau. Hiva ko ia mei he fuafuaʻanga ia loto Foa. Mo e ngaahi ʻū pē, ʻū pē ʻo Matamatango, ʻofa mei Peleʻake, ko e Lei Siliva Pilolevu, hiva Faʻavaea, ʻū pē ʻo Fusipala, ʻOka Sani Setileva. Hoko atu ko ia mo ʻenau fakameʻite, mo e talamonū ki he ʻEiki Kōvana foʻou ko ia ʻo Haʻapai Veu. ʻI he taimi ni te tau hoko atu leva ki ha foʻi fakavahamapa, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻe he Miss Lucky Pot Restaurant, ko ʻIvoni Meʻafoʻou ʻi Queensland Tohi. Lanu ʻo e ʻUmata, pea mo e lanu ʻo e Fakahaʻapai. Mo e Fakahaʻapai ko ia hono nō. Ko ia ʻi he taimi ni ko e tolu. ʻIo, ko e tangata tulafale, ko Peki Tapu. Peki Tapu mei he Tapu Poultry Farm. Sai, feʻunga sai ia, ʻa e ʻosi ʻasi māmani puli pē ʻo ʻatā, ka ke kātaki mai ke fakahokohoko ʻetau polokalama ke ʻoua te tatali ʻa e Palēmia pea ko e kau fakahoko ko ia e pooni. ʻIo, ko e ngaahi haka ko ē ʻa Soakai Liuaki, ʻoku tuifio ai e Lofia mo e tuli hoosi ko ē ʻa ʻEua. Mālō, ko e taha ia ʻetau Faleʻi Makehe ko ia, pea pehē ni ko e Miss Lucky Boat Restaurant ia, pea mo hono kau poupou, Yvonne Meafoʻou ʻi Queensland Tohi. Ka tau hoko atu ki heʻetau kātoanga sivi vaʻa, te tau hoko atu mei Koulo ʻa e Vai ko Faʻatoto. Kei ʻoatu pē fakamālō ki he ngaahi kautaha ko ia ʻa e Potungāue Takimamata ʻa Tonga, mo e Tokoni Palēmia, Honourable Sammy Sika, Real Tonga Airlines, pea mo e Palu Aviation, Sione Tapu, mo e Tapu Poultry. Paulo. Mo e medley ko ia e ngaahi ʻū pē, ʻū pē ʻo Manumataongo, ʻOfa mei Pelehake, Lei Siliva, Pilolevu, ko e hiva fā vaea, ʻū pē ʻo, ʻio ko e Leiola Star, ʻū pē ʻo Pilolevu, Lei Siliva ʻo Pilolevu, ko e ʻū pē ʻo Manumataongo, Fangaleunga, ʻū pē ʻo Fusipala, hiva fā vaea, pea fakaʻosi ʻaki e ʻOfa mei Pelehake. ʻOatu e fakamālō ki he pule hiva, mo e kau hiva, Vai ko Fakatoto mei Koulo. Te tau hoko atu leva ki he kalapu, Fele ʻa e Toa, mei he Ako Māʻolunga Haʻapai, Haʻapai High School. ʻOku ou tui faingataʻa ʻaupito e ngāue ko eni ʻa e kau fakamaau ke ne hanga faikehekeheʻi kau hiva, kau hiva, hiva mālie kātoa pē. pē ai pē ʻofa mei Peleʻake, ʻū pē ʻo Fusipala, Hiva Fāvaea, ʻū pē ʻo mo e ʻOka Sunset leva, pea tuifio ai pē pea mo e ngaahi maimoa lalahi ko ia ʻa e Kuini ʻo Feina Tonga ʻoku ne tōtōfā ko ia ʻi Malaʻekula. Lanu pulū. Pea fakatapaki ʻa e kupesi ʻi he lanu pulū pea mo e lanu mata. Pea foki Kawasi, mo Sisilousi, pea mo hono sei ko e ʻOketi. Kātoanga Sivi Hiva ia mo e Faleʻali ko eni ʻa e kau fefine, ʻoku ʻikai ke lau ia ki he poini ko eni ʻa Miss Haʻapai, ko ʻenau fava mapa pē mo Faleʻali. ʻI he hall ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻa Kalaisi. Tokolahi ʻaupito ʻa e holo pea foki e tūtakai ko ia mei tuʻa. Mālō ʻaupito ki he ngaahi kautaha ko ia. Fakamafola atu ko ia ʻi he ngaluʻea, kae ʻumaʻā foki Paula Moimoi Latu. Ko e Potungāue Tangimamata ʻa Tonga, mo e Tokoni Palēmia, Honourable Semi Sika, Real Tonga Airlines, pea mo e Palu Aviation, Sione Tapu, mo e Tapu Poultry, Friendly Island Shipping Agency, Emio Tonga mo Emi Tongiaki, Home Gas Tonga, Tonga Power Limited, Keitahi Limited, Maʻalahi Promotion Unit mo e Sumba, ko e High Five Delight, Teisina Fuko mo e 12 Seafood, pea mo e TCC, pea foki kia Taniela Vivita Fineanganofo Taumoepeau ʻo Kotu, ka ʻoku lolotonga fanongo mai, mo e ʻofa lahi ki he Haʻapai masani, mei ʻOʻua ʻi Vavaʻu, pea foki ki he Fair and Square Finance ʻo Tongoleleka, moutou fiemaʻu nō ki he ngaahi teuteu ko ia hoʻo pola ko e konifelenisi, ʻatā pē. Fika telefoni ko e 8730314. Fair and Square Finance ʻo Tongoleleka. Mālō, ko e Faleʻali makehe ia, Miss Ministry of Tourism, Ane ʻOfa Pulu. Pea ʻi he taimi ni te tau hoko atu ki he kau hiva ʻa e Fetuʻu Ngingila Band mei Fotua. Pea teuteu mai ai ʻa e tau kulupu fakaʻosi ko ia ʻi he tau feʻauhi ko ia ʻi he efiafi ni ʻa e kau hiva ko ē mei he Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu, Leipua ʻo Pilolevu. Ko ia e kiʻi fuoloa e fetuku mai ngaahi meʻalea ko eni, tā meʻa ko eni mei Fotua. DJ pē ke tātā mai ʻetau pasi. Ko ia ko e kau tā meʻa ko eni ʻa Fotua, ko e tā meʻa ʻuhila eni. ʻOmi e nafa mo e ngaahi stand, maika, kīpooti. Ko e ongo foʻi pea tangai pilo. ʻAi na ko ha foʻi pea Tongoleleka ena. Ko Sela Kāsinga Pasu. ʻIo, ʻoku ou fakatokangaʻi atu ʻa e kau tā meʻa ko eni ʻa Fotua, ʻoku kau mai ai ʻa Sefo Hansen. Sefo ʻoku faʻa tā ʻi he ngaahi night club ko ena ʻi Tonga. Kuo ne lava mai ʻo fakameʻite Haʻapai ʻi he talaiva, pea ko eni ʻoku kau he kau tā meʻa ko eni ʻa Fotua. ʻŪ pē ʻo Manumataongo, Hiva, Fāvaea, ʻŪ pē ʻo Fusipala, pea mo e ʻŪ pē ʻo ʻUluvalu. Pea ke ʻofa mei Pelehake. Ko ia ʻi he taimi ni tau kei tali pē, tali pē ki Fotua. Ka ʻi he taimi ni ʻe ʻoatu ʻa e faleʻali mei he finemui ko ē naʻa ne maʻu ʻa e Miss Tauʻolunga ʻo e Uike Heilala 2017, 2018, ko Lilipeti Manu. Ko e faleʻali makehe ia ʻo e efiafi ni. ʻIo, ko e Miss Heilala te tau hoko atu ki ai. ʻO Filiakava mei Kaliopau mei Moʻungaʻone, Miss Heilala 2017, 2018. Ko ia ʻoku kei hokohoko atu pē ʻa e fakahā ko ia ʻo e hoihoifua ʻa e fefine Haʻapai, ko e taʻu ē kuo ʻosi, maʻu ai pē ki Haʻapai, hangē ko e fakalau atu ko ē he ngaahi pō, fuofua Misi ʻAinefau ʻi Tonga, fakahoko ia, ne maʻu ia ki he ʻUiha mo Haʻano, Sane Tupou, Sane Tupou, Sane Tupou ʻi he taimi ni, ʻuluaki Misi Tonga, ko Vaituʻukoloa, Tupou ʻAmeʻe Faupula. Pehē foki ki he fuofua Miss Tonga Rugby, Catherine White, mei Tungua. Ko ia ko e taʻu 2017, 2018, mei Kaliopau, mei Moʻungaʻone. Lilipeti Kava, tauʻolunga he taimi ni. Tulafale ki ai, Sokai Liuaki. Kau fakapale eni, Vea Tongoleleka. Fakamālō pē ʻOfilia Kava, ko e Miss Heilala 2017, 2018. Pea ʻi he taimi ni, kuo Maoa Fotua. ʻOua te fokotuʻutuʻu Sefo. Maʻu pē, kuo fiu tali atu e kau fakamaau, ko mou maʻu pē, hoko atu moutolu. Manatuʻi, kautaha nō paʻanga ko ia Fair and Square ʻi Finance ʻo Tongoleleka, ko e kautaha nō pē eni ʻoku nau tali e meʻa ko e lele. Ko e 8730314, ko e kautaha nō ia Fair and Square, ʻoku ʻikai ko e Four Square, ko e kau leka, ko e Fair and Square. ʻIo, DJ. Mālō, mālō, Melekapa. Ko ia Sefo. Ko e pule naʻa faʻa tuʻutuʻuni ki he kau tā meʻa, nau kiʻi pai pē. ʻI he lolotonga ko ia ʻa e teuteu ko eni ʻa e kalapu fakaʻosi, pe ko kinautolu ʻoku ui ko e Fetuʻu Ngingila Band. ʻOku ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō, ʻoku hoko atu pē ʻa e fakamālō ki he Potungāue Takimamata ʻa Tonga, Tokoni Palēmia ʻOnōpolo Sīsū Fika, the Real Tonga Airline, pea mo e Palu Aviation. Sione Tapu mo e Tapu Poultry, Friendly Island Shipping Agency, MV ʻOtuʻanga ʻOfa mo e MV Tongiaki. Home Gas Tonga, Tonga Power Limited, Keitahi Limited, Maʻalahi Promotion Unit, High Five Delight, Teisina Fuko mo e Tahua Seafood, TCC, pea mo Taniela Fifita Fineanganofo Tamoepeau, mo kinautolu ia ʻoku nau tokoni fakapaʻanga ʻo malava ai ke fakahoko atu ʻa e ngaahi fakamafola makehe ʻo e kātoanga Haʻapai Masani 2018. Fakatokangaʻi ange foki houʻeiki mo e kāinga, ʻe hokohoko atu pē ʻa e ngaahi kātoanga ʻo Haʻapai ni pea ʻe kei hokohoko atu ai pē ʻa hono fakamafola hangatonu atu ʻa e ngaahi kātoanga ni mei Haʻapai Masani. Ko e anga ko ia ʻa e tuʻu e polokalama ki he uike kahaʻu ʻapongipongi ʻo hoko atu ai. ʻA ia ko e ʻapongipongi ʻe 12 hoʻatā ʻe fakahoko ai ʻa e fakaʻaliʻali ngoue. ʻI he ʻaho Sāpate ʻe toe fakamafola atu foki ʻa e malanga Haʻapai Masani Sunday Service, pe ko e malanga tuku ia ʻa e kātoanga ko eni Haʻapai Masani ʻi he 10 pongipongi ʻi he falelotu Siasi ʻUluaki ʻi Pangai. Pea pehē foki fakafuofua ki he taimi 8 efiafi ʻoku fakahoko atu ai ʻa e pō hiva. Ko e pō hiva fakafetaʻi ia ʻa e ngāue ko ia kuo lava ʻi Haʻapai Masani. Pea mo e Mōnite ko hono toe fakamafola makehe atu ia ʻa e interview ʻa e kau Misi Haʻapai, pea pehē foki ʻa hono fakakalauni ʻa e tokotaha pe ko e finemui te ne ikuna ʻa e Miss Haʻapai 2018. ʻE hokohoko atu ai pē ʻa e polokalama fakamafola mei he Letiō Laliolo ʻo e Funga Falikipako mei Haʻapai ʻi he ngaahi polokalama ko ia ʻa e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Tonga. Mālō, mālō, mālō atu e DJ, Sione. Tō atu e ngaahi fasi ko ē ʻoku ke filifili mai ko ē he efiafi ni. Pea holo pē hoʻomou meʻa, ko eni kuo tau aʻu ki he taimi ko ia, tau tatali ko ē ki ai, ko e ui ʻa e ola ko ia ʻo ʻetau feʻauhi, fakaafeʻi atu ʻa e ʻEiki Tokoni Palēmia, kātaki hake ki muʻa ke foaki ʻa e ngaahi pale ʻi heʻetau feʻauhi. Pea ko ʻetau feʻauhi ʻe pale kotoa pē, moutolu ko ē naʻa mou kau hiva ko ē ne mou kau mai ko ia ʻi he efiafi ni. Ko ia, ʻikai tau toe tatali, kau fakafofonga ko ena mei he kau hiva, tau kamata mei he fā. Ko e fā, Sia ko ʻAmanaki Lelei mei Fanganonu. Fā ia ʻi heʻetau sivi hiva ko ia, ʻi he sivi hiva mālie ʻaupito. Pea ʻoku ou tui pē, ko e ngāue faingataʻa ne fai ʻe he kau fakamaau. Ko e tolu, ko e Fofoʻanga mei Lotofoa. Fofoʻanga mei Lotofoa, ko e tolu ia. Ko ia toki lava mai moutolu, toki maʻu atu e pale ko ia. Ua, ko e fetaiaki ʻo Lotoʻā Fitu mei Holopeka. Holopeka. Ko e tangata naʻa ku tuifio ai e ongo lakalaka ʻiloa. Pea ko e ʻuluaki he tau feʻohi sivi hiva ʻo e Haʻapai Masani ʻo e 2018, ko e ngaahi metalī ʻe maʻimoa ʻoku maʻu ia ki he kalapu Fele ʻAitoa mei Haʻapai High School. Ne taki mai ai ko ena e fakafofonga mei Niua, Vātauhui. Ko ia mo hono toenga ko ia ʻo e ngaahi kalapu, kātaki mai ʻa fakafofonga, kalapu fofoʻanga ʻa Hihifo. Vea Tongoleleka, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ke taʻelava ai koe. Ko e Vai ko Faʻatoto mei Koulo. Vai ko Faʻatoto mei Koulo. Mou toki lava hake pē ki he ʻōfisi takimamata ʻo maʻu mei ai, matuʻi. Naʻa tāpuni e tau fakapaʻanga kae fai mana ʻa e pale. Ko e Futu ko Hōlani mei Fotua. Ko e Fetuʻu Ngingila Band mei Fotua, pehē ki he Leipua Pilolevu mei Pangai. Ko ia manatuʻi, ʻoange pē ngaluʻea, toki maʻu pē ʻa homou pale mei he potungāue, ʻōfisi ko ia potungāue takimamata ʻi Pangai. Ka ʻoatu e fakamālō ki he ʻEiki Tokoni Palēmia, Sēmisi Sika, pea mo e foaki e pale ko e efiafi ni, kae tuku e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e lea fakamālō ʻe fakahoko atu ia ʻe he Tokoni Talēkita ki he Vaʻa Tala Fakafonua pea mo e Tala Tukufakaholo ko Pulupaki Moala Ika. Ko Pulupaki Moala Ika mei Lofanga mo Moʻungaʻone. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu pea mo e kelekele ʻeiki ni. Fakatapu atu ki he Palēmia ʻo Tonga, Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Fakatapu atu ki he Tokoni Palēmia, ka ko e ʻEiki Minisitā ia ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Takimamata, Anga Fakafonua mo e Tala Tukufakaholo, Honourable Sēmisi Sika. Fakatapu atu Failehā, Kofe mo Afeaki mo Haʻa Matāpule, pea ʻoku ou fakatulou atu he tala fakatapu kakato e fonua, kae ʻatā ke u fakakakato e lea fakamālō ʻo e efiafi ko eni. Tau fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi heʻene fakakakato ʻa e palani ngāue naʻe fokotuʻutuʻu he tangata, ka ko ʻetau aʻusia e efiafi ko eni ko e fakakoloa. Fiefia lahi foki ke ʻoatu e fakamālō ki he Feituʻu na ʻEiki Palēmia, neongo e taulua e ngaahi fatongia kuo tuʻuholoaki ki he teu e fakaʻaliʻali ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ngoue, toutai, kae ʻumaʻā e ngaahi pisinisi fakatakimamata. Ka ko hoʻo meʻa he pō ni heni ʻoku ne hanga ʻo fakapapauʻi mo ne fakamahino kiate kimautolu ʻa e poupou ʻoku ke fai ki he langa ngāue ʻoku fai he vahefonua Haʻapai, ʻi he Haʻapai Masani, ʻa ia naʻe talu hono kamata ʻi he Sāpate ko ia kuo tau situʻa ki ai. Fiefia lahi foki ke fakamālō ki he Tokoni Palēmia, ʻi he ʻikai ke ngata pē ʻi he tokoni mo e poupou, kae pehē foki e ngaahi tokoni fakapaʻanga, pea mo hono poupou ʻa e fatongia ʻo e Haʻapai Masani. Fiefia foki ke fakamālō he efiafi ni ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā e taki lotu ʻoku nau tokoni mai ʻi hono hūfia e polokalama ni. Pea pehē foki ki he kau fakamaau he fakafaingamālie ʻi homou taimi ka mou meʻa mai ke poupou ʻi hono fakamaau ʻo e, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pē ko e ngaahi pale ka ʻoku fetaiaki ʻa e fakakaukau ʻo e sivi hiva ʻo e efiafi ni ki hono pātoloaki ʻo e fatongia ʻoku mau feinga ke muimuiʻi ʻi hono tataki mo hono muimuiʻi ʻa e tauhi ʻa e anga fakafonua pea mo e talatukufakaholo, he ko e mataʻikoloa ia ki heʻetau nofo. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ke ʻave ʻilo ko ia mei he toʻu tangata ko eni ki he toʻu tangata kahaʻu. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakaivia kitautolu ʻi he ngaahi faʻu ʻo hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai, ʻi hono filifili mai ʻa e ngaahi taʻanga ʻa e Taʻahine Kuini ko Ungafonua. Ko e ʻuhinga pē ke ʻilo he toʻutupu ʻa hono mahuʻinga ke tau kei tauhi ʻa e ngaahi faʻu ko ia. Fakamālō atu foki ki he Palesiteni ʻo e Haʻapai Masani, kōmiti ko ia ʻa Haʻapai ni, Finauata, pea pehē ko ho kōmiti ʻi hono poupoua pea mo hono tokonia ʻa e ngaahi fatongia kotoa talu pē mei he kamataʻanga ʻi he ʻaho Sāpate. Fetuku foki e fakamālō mavahe he efiafi ni ki he tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua ʻo Haʻapai. Ko hoʻomou kau mai he efiafi ko eni, ko e fakakoloa mo e tāpuaki lahi, ko e ʻuhinga pē ʻi heʻetau mahuʻingaʻia ʻi hono pātoloaki pea mo hono kei poupoua ʻo e ngaahi fakaʻaliʻali ko ē ʻoku ʻamanaki tau fanongo ʻapongipongi na ʻi he ngoue, ʻi he toutai, pea pehē foki ki he ngaahi ngāue fakatakimamata. ʻOatu foki e fakamālō mavahe kia Paula Moimoi, ʻi hono lava ke tuku atu ke meʻa mai e kāinga kotoa pē mei, ʻikai ke ngata pē he ʻotu Tonga ni, ka ki he ʻotu muli na foki. Fakamālō atu he maʻu taimi ke ke kau mo kimautolu. Neongo e ʻapiʻapi ho ngaahi fatongia kehekehe, ka ko ʻi heni he uike ni, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he kāinga Tonga Haʻapai ni, ka ki he ngaahi kakai kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fakamālō pehē foki ki he kau ngāue takimamata, Sosaia Kamanakava mo e toenga e kau ngāue mo e timi ʻa Haʻapai Masani. Fakamālō atu he uike kakato ko eni kuo mou fai hono poupoua. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi he sivi hiva, ka ʻoku kau ai mo e fakamālohisino moʻui lelei ʻi hono tokangaekina. Pehē foki he taki ʻo e Siasi ʻAhofitu ʻi hono tokangaekina e meʻatokoni ʻi he houa pongipongi. Ko ia neongo e meʻa ke fēfē, ko e ʻaho ni ko ʻetau pō ni, ko ʻetau fakakakato, pea ʻoku tau ikuna e ngāue ko ia. Toe pē ʻaho ʻe ua pea tau ikuna ʻa e uike Haʻapai Masani. Pea ʻoku ou fiefia ke talamonū atu ki he toenga e polokalama, pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pehē foki ʻikai ke ngalo ke fakamālōʻia ʻa e Misi Heilala lolotonga, pea pehē foki ki he kau finemui kuo nau loto toʻa ke tuku honau taimi, ka nau kau mai ki he polokalama ko eni. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻiate kimoutolu ʻoku ako ʻi tuʻapuleʻanga, ka ko hoʻomou kau mai ki heni, faʻahinga ʻoku ngāue pē he ngaahi potungāue puleʻanga, mo e ngaahi ngāue kehekehe, he ngaahi tafaʻaki kehekehe mou kau ai, ka ko hoʻomou kau mai, ka mai poupou ʻa e mātuʻa, mo e ngaahi kautaha kotoa. ʻIkai ke ngalo ke fakaaʻu e fakamālō kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau tapaekina mai ha tokoni fakapaʻanga ke fakakakato ʻaki e uike ko eni. ʻOku ou fakamālō atu, fakafofongaʻi atu e Tokoni Palēmia, ko e Minisitā ia ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakatuʻafonua pea pehē ki he ngaahi ngāue lalahi, pea pehē ki he Potungāue Takimamata. ʻI he poupou ʻoku mou fai, ka ʻoku ou leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Mālō. Mālō ʻaupito Polofuaki Moalaika, ka tuku ke Faifekau, Faiva Paongo ke fakaʻosi leva ʻetau kātoanga ko ia ʻo e pō ni. Fakamālō atu kiate koe ʻi he ʻoku fakamalumalu, lava ʻe he kātoanga ʻo e efiafi ni, pea mau fakamālō atu kiate koe. ʻAmanaki ke mau mātuku atu ʻi he houa ko eni, talamai he Saame, ʻoku ʻi ai e ngaahi nānunga ʻo e pō, ʻoku ʻi ai e ngaahi mahaki ʻoku fāʻele ki he taʻehā, ko e mate, ʻoku feinga ke tuʻusi hoʻatā e moʻui, ko ia ʻoku mau hanga hake kiate koe. Mau momoi atu ki hoʻo ʻAfio, vali taʻataʻa. ʻEiki Palēmia, ʻEiki hono Tokoni, pea foki kau fakamaau, mo e kau finemui, nau fakafofonga e tau ko eni, pea mau fakamālō, koeʻuhi ko siʻi ngaahi fāmili, mau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. ʻEiki ē, ʻamanaki ke mau mātuku atu, mau kole fakamalumalu, fakafoki malu kinautolu, koeʻuhi ko honau ngaahi fāmili. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, fakamalumalu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi homau lotolotonga, ʻi he ʻaho ni, ʻo nai, fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he faifekau, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā. ʻIa ko e lau lelei ia ʻo e kātoanga sivi hiva ko ia ʻo e efiafi ni. ʻI he ngaahi hiva mālie ko ia ne tau fanongoa ʻi he efiafi ni. Pea mei he hall ko ia, Siasi Tōkaikolo ʻa Kalaisi ʻi Pangai. Ko ia, ko e lau lelei ia, fakamālō atu hoʻomou meʻa mai. ʻIo, manatuʻi ka pā pē kitautolu mei he moana, ʻikai taʻofi e makana, ko e foʻi ʻoneʻone pē te ne lava. Don't worry, be happy, fakafofongaʻi atu e kau fai fatongia mei he 87.5 FM ʻi Pangai kia Mary Ann Kupu, kae ʻumaʻā foki ʻa Manase Vakaʻuta, pea mo Soana Taufa Vakaʻuta, Paula Moimoi Lātū, ko Anolomanu, ka tau foki hē ki he tungī ko eni. Mālō ko Aneti.